Azul fell-awen, asama-nwen. Dagini ad awen-id-azneɣ snat tukkisin seg sin yisefra-inu i d-yettmeslayen ɣef yiɛdawen n ddin. Xas ulamma sɛiɣ asefru complet, azal n 20 dqayeq i yesɛa, ɣef yiɛdawen n ddin, gar lemxeyyer gar yisefra-inu i d-iheddren ɣef les complots, neɣ ɣef wayen ttagaden, ɣef wayen xeddmen, neɣ ɣef later n yiɛdawen n ddin deg umaḍal. Donc, ncallah ad awen-yeɛǧeb, u ncallah ad d-yesfaq aṭas n yimdanen. Acku d axaṭer d asefru i sɛiɣ tabɣest imi t-id-xedmeɣ, u d aẓawan yelhan, gar lemxeyyer gar yisefra-inu, ama deg uẓawan, ama d la déclamation, ama d les paroles, kullec inu. Donc, ncallah ad awen-yeɛǧeb, ncallah ad d-yesfaq aṭas n medden. Donc, ad awen-id-azneɣ ihi tura snat tukkisin-agi, iɛdawen n ddin, seg sin yisefra-inu, ncallah ad awen-yeɛǧeb, slet-d ihi, aɛṭikum ṣṣaḥa. Imi iɛdawen n ddin asteɛfu ur t-sɛin deg usefsed d lfetna, amek ara steɛfun ṣṣalḥin deg usaki n lɣaflin iɣerqen di tirga, tidet ur tt-ttwalin, ilaq s lqudra n weḥnin ad sen-nefk tafat d lqewwa. Aḍu n yiɛdawen n ddin kkaten ad gezmen lxiḍ i ɣ-icudden ɣer weḥnin, ɣur-k di tcerket ad teɣliḍ, ttarran ul d amuḍin, leqdic-nsen yettfeggiḍ, ur ten-ineffeɛ kra din, tafat mi d-teḍher yerwel yiḍ, ur ten-ineffeɛ kra din, tafat mi d-teḍher yerwel yiḍ.